Ahan mamakta da Miriel gi Mingxial YouTube channel asigi maikedi Bikas ning thongna mayam boi kong no na taram noksel Mayangi mafam da kudol tamjena bagi damakta Lokman wari adu gi mari suwa saru adu pudun laksari Hausik mayam pun wari makhashi amuk tamin rashi Loibi hauna khule na ba ngaibong thel singmai ni Singmai adu da haurai yum na top na lai Ning thijai khule na do Nasungba talana wang thoi ba kong na hauri Nak na ifut amasulay Maduna makoy gi punchi oiri Singmai tiamduna mafam madu bu pambu siyamduna tabak sinta kaya pangduna Wana punchi adu may hingnari Singmai asida lamja oina yumdong amada tangjaduna mong yamadu layrakiban Mapunsi do yamnu wana layrakiban Pidon ba punchi may hingda punchi adu leni Haugsikti khula du gi mi amaga sak manakri Mafam madu gi singmi ningol nungare bulhongduna layri Harau laimina zai numit lairingai dana pam da satuna thabak suba halalaga na pot haba sinima khoi gi mathau mongya madu ngasi su sangan saduna manam da hauksama ma po pam tam da busari singwai gi lambi adu da lakna wakhala do adu ngai matam da palem sakpi mama na lairingai gi mikupta lebiram khiba maha ki ningam da pusi wari singano na hauna na ningsing jaraklam panthau gi iyong da sajaba angau basarai fiama shelaga Hauksam amatung thangna mata khoina uksinga loina dun loibi awang badagi kum tharaklat mai thongda saktamda nungsuk nungjana ba sienduna simbal maka langna da khonglam gi uri bo haidokna khongdai uhul tamlaklam asaba mai salaktagi hendokna singung manung oira ba su phana kuina kum kangjai laikak lairai da hau pambi singnang sing faw loina maktu thakri akhang kanbi kanana konggi nongbo ngai jai athapa singya gi iputta Ising khajik sian tharak libado maduna makhoi gi thawai asum lakpa na mafu madu yaw nungpak adu da famthai iru sadeng jai nuja singado fidol singkhat singi sambal langlari khanghaude malang mata faba amana sayum lai nuja gi soijai naraba samlanda awa pulum loinarama singado wanglen mikup adu madi awa ba pummado mangkhibagum taw wonbi ma sung karam bado tamna ingthaba nairaki asum na korau singum kharo wai singkhri Nong masu khoino mata singhalai ji pa langbo samkhairei on thok pagi ningol laibakni jingo magi thauda ya malang nungsit nami baduna ningol napanak sinna liri humlari ningol gi unbi pungning aduda kari haisi haingamda mai kai khuding jinglam sauda ba malang manadi uri nuja magi langtak na ba matawado adu kauba nonglendagi nuja mahak adu sauda ba mahaki wakhalda angaw ba haibit oiki mipum tingna khanglaki Malang nong failam damda sauda ba kanabu oknana wakhal mangba bu oiri singoi nei do ningol ka da tara miya madu khundili ningol poka pan thauna mamo magi damak ma thwai wa jai amai thogai kauduna ningol saninga do hanjinna ba hotnai asumna numit chai sing khara amadi makhang jai thangna ba numit ni section hauda ba wangoi ni haigadra thausa hauda ba pungoi ni khangadra aduna te hairagana jingo magi lisingla adu su khangri Matang na sari ba su ningol kagi thonglam adu su phalam ba tho singumagi kumhai bu mapung phana ba yataram ba haksang da tamna hogatuna makhong adu thang singyagi ifut adu tamna bulai sagu da ba malang adu taibang sakpham da langlaga mahaku ngai dun leirangki mahaku uba da malang adu harause mahaku yengna hairaklam se ningol nangi khudol lai pakhang malang aina nangi da ma khudon da ningol na pa da thechel Loibi haumulok tagi heglakpa nura khudong laina somsi latna dana lauksilim haksu khoiro momon nok laga mitsna lekai koiruri lamhen bi thamoi do thamjin haudri kari thokle hauksikti singu mahaki kumaisi yeng batai ikang tha oiraba thamoi da khangauduna lakpa nongju amana su tharaktuna nungsi yening bu hulali thamoi laka thumlari ningol pai manang su nungoli da ko taibang kumhai da maduna kari mahai Warak sabang ngamdraba thamoina khairang lonja saruri lairang lonjin siluri malang mahang na nungsina nuja mahakpu yeng na pau saraklan thabong khara sidagi kumgi nongkhong tarani adu malang airi satlani malang nonglamma sida dumak tin khragani aihak mathangi ikang thama da mafuma sida aibu soyen ngairam bibuk ningwina wa sepai duna aina wasakli asumna thabong ama lansin krai Mairi piglam ba mairi adu utna waina khumjinduna thamba yarakri maisak farage matagum waina madom saglam asumna khangdaba su khangle udaba su uri ikai palonga du da thauri kongoi fawa thurage thaurang lori
thawum tara suri haujikti yengthina ba taibang lakta pibok nungi nawa du mitamri taibang fauri masagi senglau bu uraga ona thoine kapsari ngasi sungairi mathangi ikang tham karigumbada sumadom chakhi singyagi ifut lambi aduda matamgi khonglai di haujin khi angang nawa du su tapna sarip kangdun pharakli nomagi mangla namani mangla na du da saudaba mahak adu lakhi yawa parai sinaram laga thabung masing tharam laga malang lakta amuk itin nakhi matamado asumna dumak haujin khri kona thangda ta khidaba kuirakhi akhak banong thangi makholdo fana koina ko selakle ta khidaba do mapung ninga do lang tak mai adunga igum panthogi yong kham pisa kola du da fam akhanna basari fiyama sari ikang thagi yak laba ma shalakta hauksam ama tung thangna madom tarak malang paladu tamnelai sarai nam khanglakta nam luba manjun naraba nura khudong laima bu shelapai pamu ma ki khudo laibu sangbi lagi la to na tham pamu ma ku kauk jaraklam wasak pare ngaksana ikang tha aduda malang sakam kauthokna masana umang de lepdai malang ba ma ku uruba thok ningol mai thong da pirang sin thai madubu makhut aduna tai thok ningol pukning adu themjinbi amarom dana mongya ma masamak singu ma ki matik pu siali hai gadra korbak sumba wangu ron bu oido masina maram oiraga matam koina gi mamangdagi sangeng kaya tawduna khotnarakhi mongya ba haujikti pa madu yawri hauksamado lauthokuna lautang sangadu dabu tham makhuta khuchu paiduna singmaya do khajik temba hausai mafamadu da samlau mari setpadu thagi haiduna thorang mamit aduna pamgi akoiba singado peni yengjai aduga masiladu da sol nungsida singmaina pomasi palemi magi haurak phamna sa agi khori nafum tafum aina khong thanga se kang phayoina thang singmaya sida saugjera khibani aduba ngasidi mafam ase thadokuna satkhiba taredo sangengna thallaba ponsilak asida boram amagi damak lamdam tamna bu satlage do mafam asidi adumak leihau khoko ningthiba su leiramuko wanglen matam saharaba kanda amuk hongdoirakan madu fawbu ngairamuko ikut asina sinpangbasu ngasina loiragani khan nungnang naida he ngaibong tel singmai aibu warauganuko ngasi lepliba khongpham asina matam kharagi oina aroibasi oi khragani mamit mitsna aduna pena mayengsai amuk sumabuk ningadu nungsirak miluda pirang ihaurai amuk su pena kapsel da sengna mahak ningamjadi korau simung kharata ngairi mafam madubu thadoktuna setkadabadu wanglen ngihak sinpangjai madubu loiraga pamgi akoibado amuk yengjai lautang sangi nak oina pamel oina hauriba manak adu tamna amuk sangi pamel adu da singe lairang oina sali matamamada mahangna thamoina khoidana maru lauraga lingkhiba singel pamel ni haujikti chawba sare pharaduna lahi senba lairang kaya ningthina sakai khongpham adu da lep lairang singa du gi fajaba lairang khara makhul aduna hi adugi hiklaba lairang singa do hauksam adu da hapchili asumna korau mahak summa kol tamna wa sinkhigadawi mongya ma mahak summa yum mongba tamna halwa eragi thaurangi hauksam adu amuk posil mafam adu dagi makhong adu thang amuk tang hanna nungsini yenglamlaga mafam adu thadoklamni mongya amadu mongba sangai khangpok adu yauri hauksam adu thamdari adu da fam okhong tena adu da ngathari mapu roibana wana loibi pamdigi kumlakpaduda nungare yadu pitragi khujayamada laiji ising asing puthoraktuna thoraklam nungareina isabi samu haksang ado loibi karobagi humang marikputta waram lagani si asi laiji ising ayingba si thaktuna ikhau langbadu kokhan pai madu ingtha halu mongya ma makhut aduna ising khujai du bulo masil aduna khawom thana thaksai kut kut haidu khujai adu ising ado loina mak thaksin kai ising ado hek thakpaga loibaga masadu khanging ingtharaklan mongya mana laiji ising asina namu aigi khau langba sibu kokhan ingtha halledo maku matam kaidau nungda mirai ba khak yade ko nungarai do mamit aduna hauksam adu damu hek yeng mamit aduna ure hauksam adu gi manungda yauraba phajjakraba singe leirang napu masuad madubu urubada ningol pukning adu harau mitsna aduna khoidaru masil aduda thokna hairak lammin nungarai on thokna suwaina phajjakreda ningol aidi amukta su ukhidri singela sigi koloi minglen bu kari ko bagene mungyamana lairang adu mi haubra apa ma pokpra nungareina mitsna aina ahan bu uruba thok mitaruri thamoi khoisang na pamluri mongyamana
Lairang asya sama lairang di natiro. Haumulo kilok mangda lay sa tambalay. Singel oy na sa laga. Matanglen mahaki kong lay tungin na. Ngaybong telgi singmayda singel lairang on kibilay. Ingang magsunat da tingtaw magsuoy da. Anigi langday na ba lay suhen ba singel ni. Lairang na lay kwakpig lay tol na pung balay. Nak na yeng lay koyda lay tam na yeng lay nungo lay. Singu lay rin mahang na amok tang napada sinjarabadi. Kanjaba at hoy bilayrang. Malang na yenray humbada. Layrang na oy da siya palay. Kangoy na oy na humbada na. Singel na yetlom da kang balay nido. Laynam lay kay wang malana palan ba. Manang nagpakana na layrang lay na mumihaw ba. Angan balak ta ure koro bungam sabi. Amam balak ta yeng lay loydam tazi ni ikay na lot kini bilayrang. Matik lay bi singel ni. Malang kangbol bukiba na nop na way na kang sabi. Singel ponyang lay nido. Nunggaray na. Ado di singela si asam manati. Matik magulbun ninggay muktali daw. Layrang mabu ariyem bada manghan mafati. Layrang mahaki maru lauraga ingko sagoy nung dabutagi daw. Numit karani haugsin kay. Kuiraktre makoy ani na mafumadu tadok to na sat kada ba. Mata nga sidan. Nung magi mata maman. Nunggaray yado mapuroy babu yeng na hayrak na. Nunggaray na. Tanglaw kong tang mga harag unbi saktam taruklak natit ka hayman na amuwado makangjay. Mapok pabipungloan ni yayre matik haraw say. Isa sagal kapsaba tarang ay gilaybak ni. Mong yaman na. Kari singgoy ka ubagi madudi. Natanglen ay di kak ngawnar. Wakala sinalama pangdre. Nunggaray na. Pantaw ko loy fangadaba loydam tabong kuydre. Ningol koisi kada nungsi kudol mitamle haisabani. Wafam madu tabada mongyamana haraw na loykri. Haifong kangnar haraw. Mongyamana. Kari. Pantaw ko loy fangba. Wahiyado amuk tahayo. Nunggaray na. Mongba yumzaw nung asida itanglen nahak amadi. Nasanaw ay gimit mangda. Nungsi kudol bu oiriba imatom mado. Bibog nung asida maruhun kri. Mamita kri. Wangle na sidegidi kangauraroy. Imatom madun mapung maray parakto na. Ay koy mangda lep lagadaba. Mongyamana. Nungayda. Nunggaray. Nangi koy tumlaba wahi tabadi. Pahay mapuning nga si kay na pen bahay bido oiri. Makoy anido haraw mamonok nungay na bulay rido. Numit karanigi matungni. Mongyamado nga sidi mayum sanggayado tadok to na sisatlagan. Maruoy na mahang na set kaduriba si sanging amagi damaktan. Sanging nga sida mahang na lamle lamzaw amabutiri. Mafamadu da kunbu oy na paano nalay. Wafam singa si haukun miyoy singa watanay. Madugi tungda haugsikti masano nunggaray bupudo na set tabayari. Pum namang adu da aroy ba yawa wafam naramlaga. Mayum jaw do tadok to na tak na kongleng lagli. Asyom lakpa na loybi ngaybong telado lantorakli karamuk sali. Haugsikti panayam na sang na lantorakli. Nunggaray adu sa awaba kang mapuroy bagi hayna kong tang tung ilaglam. Numisyo makol na tak na sangkri. Mafamsaba mayeng do na ahing na do. Yarik na ba siyemsari. Mayum dagi purak hiba siya na ba karado lautok na. Makoy ani saminay. Umang nga do da ahing na do makoy ani pun na yarik min. Karisu kudong tiba din nang ladre. Matang ni numit i. Numina toglak tringay hawasay. Masanaw bupudo na lamsang nga do maglak minay. Mongyama mahang na kong lambiyado mamang takta mahang na hanas set krabugumta. Wakala do samam. Tasyang bari mongyama si korbaksum. Ado na mahaki kumlel manglansa kaya ada mafamasi na pudo na lakri. Asyum lakman na hauzikti haumulok lantorakri. Makapang na ado magmakong ado tang do na set. Nung tilgi matam ni. Nunggaray ado masyada awa mayok nari. Masabi da tam na wafamado kangal ni. Mongyama gimamin ado na koy nilay ni yang matpada. Urum lang ba asawa nasung ba upala mo uri. Upala do gimanak tam na sang silak naman. Mongyama na. Mafamasida ng ihakpot haro. Urum sulangi. Nunggaray na. Mafamasida ado magpot ha krasi. Nga sige ahi nga sisu mafamasida yari krasi. Mongyama do masana uyeng na hayrak na. Mongyama na. Nang buyam na wara barani. Hoyda waram lagani. Pari, nga sige ahi nga si mamafamasida yarik lasi. Mafamado lamlen kari koloy gi hayo mahakang zedi. Ado mo makoy na laydi mo mafamado di kabilong ni. Hausing na isik tiyan. Makoy gi pantong ado mafamado dagi irap lap na dri.
famna mong yamado mamit aduna upalu zawdugi mathakta yengkhatluri upala dugi kasi phaira thakta singel sabul amakhak ningthina salibadu ur mong yamana kari lairangbu oirigaba phaira thak asida kaidongduna ningthina laisa tamliba sibo onthokna chu phaljakreda mamit aduna khoidana haife yingse makhut aduna heklugi haina di khaludi adumak mamai du laithorai upala dugi makhongda famnuna lairi asumna numit adusu tasinkhri nungarai masado waman khaduna isi sina tum thakri matawodu bo mongyamana pena yengjar mongyamana nangbu punsigi khongloi oiregi khan inak tabu thamkhibanido asuk sangkhraba lambial nungasida awaba kayabu mayok naduna nangsu nahaki nungsiba amagidamak haina khongthangbu tung ilakhibani onthokna nungsida nahakse punsi asina loiri fauba nangbudi thadoklaro singyagi namiba nungsilak aduda aingba maliyadune liri humduna nauksum isaigum sayekna mongyamadu wakhalladubu naukthemduna nauksumkhri upaladuda nga tha mongyamadu mamit adu uisan ningaiduna tumthakhibaga wakhalladugi mengngaidaba manglan mafamaduda yarekpada khomlenaduda kariguma manglan chamakhak mangluri manglan mafamaduga thagonaba mari lain adungai kumja kayagi mamang nongjumba khunjamba amadi kadamba pamhaibani na maram lamkhai wahaudagi akalla thau ningai sangdanaram khunjamna phai nang ngamba saklei iram masilau jau aina ngamba saklei nang bullem na thararo pamhaibana yawani suna kangjaro hayu nahagi apamadu adumak madu tausi khunjamna mafama simaktada lamle lamjawsida iram lamkhai mahaki damang yeknaba oiriba nahaka thabak sangoi nung pamomda ta oile saina pungbu thon saina si korong mahangna suma mahak wayin san wafama sida makhoi ani makhoyari mafama du maktada sama fama makhoi ani do timen tabu langna na saina raklabi khunjamana amuk langi mapandi pamhaibana amuk langi mathingdi wanglen matam kharadi adu maksain adu angamba haibadu di kanana su sakpangamdi pungoi madi asumak thengjilaklami kona thangda timen ta langnaba aduna mayaroi khanmena pathau ani adu samu haksang pak thiengna asaina rakledo madu fauba amana amabu laksaba ngamdi madugi matung wang malepna duna timen ta amuk langma singu mahaki kumhai adu loisilagi khallamal khunjama pamhaiba ani adu makhuta timen ta adu bu sijet pai wanglen matama matada madu wangla lana langnarai timen ta masila tum baduna nuksiti mamang tha asum pairakpana khunjamba amadi pamhaibagi mathabak maktada yungduna thabak singoi pamom ta oini yaibi thawaiba punna thaminaki hairem khunjami yamna thawdo adubu uruba thong nong thangum khek launa teng thanaki miyam adu mafam adu da tillari adu kauba nonglen adu ning singngai pathau ani na punna thawai thaminaki ba mafam adubu khurumje nongamina khiba khamnung sawa tan khiba mafam adubu hairem khunjami yamna laipung oina tholi laipung adugi mathakta pamel uning thau thari pamel adubu khunjam yamna seksina sena jaid asumna nongma nong hau khibana haujikti pamel adu sarep kangdong fau ujau ama haibu oi matam kaya haukhre asumna sumang lairakpana amuk sul leibak ani don ningai sangdanraklam garigi wahauna loipot mabu karaktabagi khunjam pamhaiba ani gi hangtaktagi leibak ani yasi amaga nungsinadi aduna maram oirega poirei maita yasina kumja kaya hairem khulasida loipot kakhidi nomagi matamni hairem khulgi asama manayama poirei lamdamda yangoi khurup thauduna pau hanjabalaki angamba singbu iyadena pisik kon yangwagum malema sida khuru khudakon punemjari hairem khulakpugi yathang matung inna mafum asida paubu thaba lakpanido lalabada ngakpiyodo soirabada kandi sahi kumja kaya loipot mabu karaktaba koiredo masina maram oiraga hairem khulakpugi masadu asaubuna maheledo amuktadi hairem khunda laktuna khoina wabu watanarodo yathanga si pau saram laga manaya du mayum tamna thuna hankri are payawa singwaina te pau sanaram libasi pumna minamban adu poirei maitai ning thau laima ani di yawa adu da thajar mapa ning thaugi hangtakta yengnaba oina layurawasu masa mahaki hangtakta di nungsilang labuki sena khunpan minage khalledo numi singbum nini haujinkri poirei maitai ning thau thaban thabagi masano memsna mongyam sauba ado hairem khulda loipot mabu karai
Manay masyal karadi loy na jarai. Wakala da karisu amak pa amata yaugzade singnaba amata poktan asumlai. Asumlak pa na lamle na mayawakli. Lamle na dugi koloy minglen layramdri. Aduk fajaba lamle na dubu mamit aduna pena mayengse. Mit yang soining de da lamle na side yeng li makai su penai de do singya sigin nak da horiba pamel singa sigin mahay na jum tarak ya na paliba. Masu thokpa layrang na laysu kaya bu oy na punsin. Ayan yansin yeng badan ningtiba layting bu oy. Masu marang oy na hau pajakreda. Ningtiba mafamasibu hayeng ko na. Tunggi mirol na singoy na haung na ba. Lamlen tarang kul hay na bu mingnay naram lagi do. Asumlak pa na hausikti hayrem kula du yawre do. Hayrem kulak pa du lamlen lamakang na tatu na layram ki. Makuta kuchu pay ba kaya na lumdu na layram ki. Makoy na. Mahang na loy na nakapoyray manay masyal karadu gi matway du lawri. Singi kuno kongzom bigum kaludi. Tamgi hangoy mikup bigum urudi. Makut ado lona na yawa paray teng thajay. Ado bu yaba kauba laytri. Hayrem kulak pa masyamak na mazay biyang miyam snagi tang zilure lado bu kuchu tang na kakri. Kaklaba makok ado laypung ado gi manaktam na pudur laki. Mafam ado de lepung ado gi matakta hawri ba. Pamel uning tao ado mamit ado na yengzay. Awang bu uning tau faira takta kaklaba lure lado bu tsekri. Matam karagi matungni pum na magsingu mahaki uriban. Ningam na sikiba taway do gimaysak ado bu kangladuna. Singu mahang na tawag sila masil. No maginumit amada singu mahaki tawag zaldagi. Faira takta tiet liba lure lado layrang oy na on kre. Faira takta sat liba layrang ado hayrem kulak pa na uri tenari. Madubu uda mabuk ningado nung sirak ningam ba fausay. Mazay bema mayam snagi taway na langon ba layrang ni hay do kangli. Layrang ado buyeng mayam sna mahaki koloy mingle lawraga. Laysna hay na ningti na koloy. Ado ngay mafamadu da taway pontana kiba. Nung zumba kadamba anigi mingle na do lawraga. Singel mahaki mingnay da mingle na do bu. Melay laysna nung zumba kadamba hay na koloy na do na. Punna sayeki. Asum na mangla na do loy sinti. Mongyama mikap pugai. Matamado amam angan sinaram. Mamay do non katuna pamel takta hawriba singela duda. Pina mayengse.